Ka thuanthu siar in rak ngaisak ṭheutu nan zate parah ka lung a awi. Tuicaan ka run siar leh dingmi cu Magic Thlalang le a hngal zetmi Lal fanu timi si ding. Veikhat lai ah a hlat zetnak hmun ah Lal fanu hmel ṭha zet le fim zet a rak um. A hmin cu Diana a si. Diana cun a sang zetmi inn le thlalang thil ti thei tak a nei. A thlalang thil ti thei tak cun a hmuh bal lonak hmun a um lo. Hmuh thei lomi khal a nei lo. Van tlun ih thil pawl hmuahhmuah siseh, leipar ih a vakmi thil ziangkim hi a hmuh thei lomi zianghman a um lo. A hnen ihsin thuh theimi zianghman a um lo. Asinain Diana cu a uar zet ih mi hi ziangah a siar lo ih zohman ngaihtu le remtu khal a nei ve lo. An mitkem zet. Asinain Lal cun Diana ih thinlung put cu a duh zet. Asinain duhdawtmi taktak a neih ding cu a duhpi tuk lem lo. Asinain a fanu cun a hnen ihsin a relh theitu le keimah in har zet ih ka hawl ṭulmi tlangval lawng hi pasal ah ka nei ding, tiah Lal hnenah cun a ti. Cuticun Lal khal cun Diana ih thil dilmi cu a lungkimpi zet. Lal cun a ram sung hmuahhmuah ah a fanu ih pasal a neih duhdan thu cu a than ṭheh. Tlangval tampi cu an ra ih zuamawknak cu an tuah cio. A hrek cu hmun fianhrial le hrambur le innsung ti vek ah an rel ih in hmu thei lo ding tiin an ruat. Sihmansehla Diana cun a magic thlalang sungin an umnak cu fiang zetin a rak hmu thluh. Diana hnen ihsin zohman a thup aw thei le a relh thei an um lo ruangah Diana in a neh thluh. A ra zuamtu pawl khal a dawi tlung fukfo hai men. Nikhat cu khuate pakhat siangpahrang umnak thawn a hlat zetnak ah Edgar timi tlangval fel zet le zaidam zet pakhat a rak um. An khuasungmi hmuahhmuah in amah cu an duh zet ih an ngaina zet fawn. Amah cu mi zaangfah thei zet a si ih a thinlung khal a thiang zet fawn. A umnak cu khuate tuk a si tikah zohman in khuapi sungih thulengvak zianghman an thei lo. Nikhat cu an khuasung khalah Lal fanu Diana ih a pasal ding a hawl rero a si timi thu cu a thang celcel thlang. Edgar khal cun a thei ve ih, ziangtluk ih harsa a si hmanah ka va feh hnik ding, a ti ih a inn ihsin a pok suak ve ih siangpahrang innpi lam cu a pan vivo. Siangpahrang innpi pan ih a feh rero lai ah rinlopi in khau tum zetpi cu a thla siat ruangah zam thei nawn loin a rak bok riri kha a va hmu. Zohman bawmtu nei loin thingkung tumpi tangah cun a bok ringring. Edgar cun a zaangfak tuk lawmmam ih a thlanatnak si a hnihsak hnuah puanvarte thawn a tuamsak. Rawl ei ding tla a pek. Cuti ih Edgar ih a tuamhlawmnak thawngin khaupi khal reihlante ah amah a keltein a dam cak lohli sal. Cuticun a zam vervo thei ih tlangvalpa hnenah cun lungawi thu a sim ih, "Ka nunnak i runsuah hi a sunglawi tuk. Ṭulnak tla i neih pang asile hinah ra awla i ra ko aw maw?" a ti ih a zamsan ta. Edgar cu tawkfang a feh lala hnuah tiva pakhat a hei tong ih cutawk hmunah ngakaipa in tiva sung ihsin a sur a dirh rero cu a va hmu. A sur sungah cun sui ngate cu nasa takin a rak tal rero ih a lok rero. Edgar cu i bawm thei ke maw ti si awm takin a hun zoh kerki ringring. Edgar cun, "Na sui ngate cu ka lo lei ding, na siang maw? Himi sui paisa a tangmi malte ka nei lai. Zaangfah tein i zorh thei ke maw?" tiah ngakaitu cu a sut. Ngakaitu pa khal cun, "Himi na sui man neihzia le ngaman cu tahṭhim theih a si lo. Na thinlung a ṭhatzia a lang tuk zo. Ka lo zorh ding," a ti ih ani khal cun siang zetin a sui ngate cu a zorh. Edgar cun sui ngate cu cumi tiva ahcun a thlah kir sal lohli. Ngate khal cun, "Ka lungawi tuk, bom na ṭulnak a um pang asile hitawkin i ra ko sal aw maw?" a ti ih ti sungah cun a lut kir sal. A feh tumnak lal inn lam panin a feh vivo ih rinlopi in cinghnia a ke thang ih awhmi a va hmu thut thi lala. Cinghnia cun Edgar ih bomnak dil in a ṭap rero. Edgar khal cun zaangfahnak thinlung thawn a thang awhnak cu a phelhsak lohli. A hma cu puan nemtein a tuamsak ih rawl khal siang zetin a pek. Rei lo te ah a hma khal cu a dam lohli ih a tlan a zuang. Edgar hnenah a thinlung takin lungawi thu a sim rero. "Ka nunnak i run suah ruangah ka lungawi tuk. In zaangfahnak hi ka hngilh lo ding. Ka lo bomnak na ṭul asile hinah ra awla i ra ko aw maw?" a ti. Netabik ahcun lal inn sangkapi khal a va thleng ngawtngawt. Inn sungah cun lal le a fanu cu an um ih Edgar cun a tumtahmi pawl le thil umdan cu lal fanu hnenah sim theinak a dil ta. Lal fanu khal cun a remcang ih a rat ti ve. Edgar cun, "Lal fanu, nang cu leitlun ih nunau lakah a fim bikmi na si. Kei cu khuafate tlangval le a farahmi lothlo hnaṭuantu ka si. Voihnih i hmu thei asile kan zuamawknak hi cu ka ṭhulh ding. Ka thiltum voithum ka ti hlawhtlin lo asile na thinlung um vekin ka parah tuah ko aw," a ti. Diana khal cun, "Hi vek mi ropi le midik cu ka hmu dah lo," a ti rero. Edgar ih tangdornak cun a neh nasa. Diana in, "Voithum caan ka lo pe, asinain na hlawhtling lo asile cu," a ti. Edgar khal cu a relhnak ding hawl in a tawi rero ih khaupi a nunnak a rat runnak hmun cu a va pan. Khaupi cu a va ko ciamco. "Ka duhdawt zetmi khaupi, na bomnak ka ṭul," tiah a va ti. Edgar ih a kawh rero lai ah khaupi khal cu cop le cil in van ihsin Edgar hmaiah cun lungawi zetin a rung zam vurvo. Khaupi cun, "Ziangha harsatnak na neih?" tiah a sut. Edgar cun, "Thuanthu thuk tak a si. Khuitawk ah ha zohman ih hmuh thei lonak ih ka relh ding ti ka thei lo. Ziangkim na tuah theimi a um asile in bawm aw," tiah a ti. Khaupi cun, "Ruahnak pakhat ka nei. Ka parah to awla ka bu ah ka lo thup ding. Cucu ka lo bawm thei dan si," tiah a ti. Khaupi cun a zuanpi vurvo ih a bu ahcun a hei ret. Mangbangza in khaupi ti sungah cun a thup aw. A caan a kim tikah Diana khal a innpi sangpi tlun tabik ahcun a kai ih Edgar cu a thlalang thil tithei hmangin ṭha takin a zoh ciamco. Hmakhatte ah thingkungpi cu a hmu ih a kungpi ih vate bu sung ihsin a eng zukzomi cu a hei hmu. Diana cun, "Edgar, hinah na um, vate ti sungah na um ko cu. Na ti ṭha tuk lawlaw, sinain na thup aw thei lo a si hi," tiah a tlok rero. Diana cu vate bu umnak ahcun a va feh. "Edgar, rung ṭum aw, vate bupi sungih vate titumpi sungah na thleng aw ti ka lo thei," a ti. A rung ṭum ih lal fanu Diana, "Ruahban lo khawpin na fim a si. I hmuh thei lonak dingah ka thup aw tiin ka ruat ih keimahte a cang thei tawkin ka thup aw zo," a ti. Diana cun, "Hihi na tuahmi theihpitu taktak a si. Tu hi voihnih na zuam hrih a ṭul lai. Ṭha tein na relhnak ding ruat ṭha aw," a ti. Edgar cu a relhnak ding hmun ṭha a ruat suak thei lo. Tiva ngate a rat run dahnak hmaiah cun a ding ih, "Ka duhdawt zetmi sui ngate, na bomnak ka ṭul," a va ti. Sui ngate cun, "Ka nunnak i runhimtu, ziangmi thil ha a lo ti buai? Ziang ha na tonmi?" tiah a sut. Edgar cun, "Himi cu thuanthu thuk tak a si. A thuk bik ih relhnak ka ṭul. I bawm thei ke maw?" tiah a sut. Sui ngate cun, "Na thinphang hlah, tisung thuk takah ka lo thup ding. Lal fanu in ziangtilam hmanin a lo hmu thei lamlam lo ding," a ti ih ngate cun voi tam zet Edgar cu a hel ciamco ih hmakhatte ah sui ngate cun sui nga vekin tisung thukpi ah cun a umter. Diana khal cu a innsangpi tlunah cun a kir sal ih a thlalang thil ti thei tak sungin Edgar cu ṭha takin a zoh ciamco. Hmakhatte ah a thlalang cun tiva lam cu a hmu. Tiva sungah cun sui nga vek ih nungcangmi a hmu fuh lohli. Diana cun, "Hinah Edgar, sui ngate na si kha. Ngate ah na thleng aw taktak a si kha. I bum thei dingah na neih maw si?" a ti ih tiva ah cun a va feh. "Edgar, sui ngate na si ti ka lo thei. Hinah hong suak aw," a ti. Edgar cu a hong suak ih, "Tu cu lo neh dingin rinawknak ka nei," a ti. Diana cun, "Veikhat caan ṭha na nei. Cumi ih na neh lo a si ahcun na dam sung cu thawnginn ah na hmang lanta ding," a ti. Edgar khal cu khua a ruat nasa, lal fanu hmuh thei lonak ih relh ding cu a cang thei lo taktak a si ngai ding maw si? "Aw, himi hi ka nunnak ih thunetnak a si ding maw si?" a ti ih a hlan ih cinghnia a rat run dahnak hmun cu a thei suak lohli. Edgar cun cinghnia cu a ko ciamco. "Ka duhdawt zetmi cinghnia, tu ah na bomnak ka ṭul," a ti zawngah cinghnia cun, "Ziangin ha na thin a lo harter?" tiah a sut lohli. Edgar khal cun, a hlan vek thotho in, "Himi cu thuanthu thuk tak a si. Caan ṭha voikhat te lawng a tang. Ziangti talin i thup thei pei maw?" tiah a sut. Cinghnia cun, "Na thinphang hlah, ruahnak maksak tak ka nei ho kho," a ti ih cinghnia cun a thil ti theinak a suah ih Edgar cu sabek rang mawi takah a canter lohli ih cinghnia cu thil zuartu ah a tuah aw. Cinghnia cun, "Tui ka tuahmi hi cu a him biknak hmun a si. Lal fanu hnenah ka lo zuar ding," a ti. Cinghnia cun Edgar cu lal innpi hmuan sungah cun a luhpi vivo ih, ketkiltu pawl hnenah, "Himi sabek rangte hi leitlun ih a sunglawi zetmi a si. Tu hi a ra thleng thei a si hi," a ti. Diana cun a hmaisa bik ih a hmuh ihsin cumi sabek cu a duh tuk lawmmam ih ruahban lo khawpi mankhung zetin a lei. Cinghnia cun Edgar hnenah, "Lal fanu inn tlun ta bik ih a thlalang a zoh asile a sam sungah na relh ding maw?" tiah a cah ta. Diana cun a leimi sabek rangte cu a duh tuk lawmmam ih ziangtik caan khalah a hnenah a umter ringring. Diana cu a inn tlun ta bik ih a feh caan a thlen tikah Edgar hawl dingin a so. Diana cun a thlalang cu Edgar hawl dingin a zoh ih Edgar khal Diana ih sam sungah cun hmakhatte ah a relh lohli. Diana cun ṭha takin van tlun le leihnuai hmuahhmuah cu a zoh ṭheh. Asinain tuiṭum cu ziangti hmanin Edgar a thuh awknak a langin a lang thei hrimhrim lo. Diana khal cun mak a ti tuk. A thlalang hnenah cun, "A hlan vekin hna ṭha ten ṭuan aw," a ti. Diana cu a thin a phang tuk thlang. Thlalang ih thil ti theinak cu a belhsa vivo khalle Edgar cu ziangti hmanin a hmu thei hrimhrim lo. "Ka thil mak ti thei, ka thlalang, Ziangti hmanin Edgar na hmu thei lo. Ka sung thlang ding maw si?" a ti. A ṭong ṭheh vetein a thlalang thil ti thei tak cu thawng tam takah a kekdarh thluh. Cumi ṭheh cun Diana liangpar ihsin sabek cu a rong dawp thut thi ih sabek cu Edgar ah a thleng aw cih ve. Diana cu a mang a bang, a khuaruahhar nasa. Diana cun, "Ziangtin si? Ka leimi sabek kha nangmah na ra si si." Edgar khal cun, "A ṭihum zetmi hmun cu a him biknak hmun a si si. Thudang zianghman ruat thei lo dingin a lo tuahtu na thlalang thil ti thei tak ruangah mawhnak zianghman nei lo sabekte na thei thei lo a si kha. Himi ruangah ka van ṭha ih ka lo neh a si," a ti. Diana cu a lung a kuai tuk. Edgar in thil thupi tak i zirh suak a si hi, ti a thei suak. Hngal le duhawknak siar lo a mit ah zianghman a um lo ti a thei fiang ruangro thlang. Diana khal cun, "Kei hnak ih sang sawn le ropi cu Edgar a si," ti a cohlang thei zo. Diana khal cu Edgar nei dingin thutiamnak hngetkhoh tak a tuah. An nei awknak puaipi cu a sunglawi thei bik in siangpahrang innpi ahcun an tuah ih, a ratu zo paoh khal in thluasuahnak an pek hai. Edgar khal cun amah a rat bawm rerotu pawl, khaupi, sui ngate le cinghnia khal upat ṭihzahnak thawn a sawm ve hai. Cumi ni ihsin Diana ih hngalnak le lungruhnak pawl khal a reh verver. Cuticun a pasal duhtak Edgar thawn an damsung nun cu lungawi le nuam zetin an hmang lanta pan lo maw? Ka thuanthu siar a cem tiang in ngaisaknak parah ka lung a awi.